Росгосстрах компанин Чӑваш Республикинчи филиалӗн чи лайӑх агентсен клубӗн форумӗ иртрӗ. Ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе чи лайӑххисен йышне кӗнисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Раҫҫей патшалӑх страховани компанийӗ совет тапхӑрӗнчех йӗркеленнӗ. Ҫак компани паян та Раҫҫейре пурӑнакансене тӗрлӗ енӗпе страхлать. Регионсенче 3000 ытла агентство уйрӑм уҫнӑ. Чӑваш Енре вӑтӑра яхӑн уйрӑм ӗҫлет. Вӗсем алпилӗк тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Автомобиле страхлассинчен пуҫласа ятарлӑ промышленноҫ проекчӗсене упрасси таранччен. Компани пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре чи лайӑх страхлакан агентсен клубне туса хуни те пӗлтерӗшлӗ. Йӑла-йӗрке ҫирӗпленет, ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетме май парать. Вӗсене курса ҫамрӑк ӑру малалла ӑнтӑлать. Хӑйсен ӗҫне юратса, тӗплӗ пурнӑҫлакан ӗҫченсене Михаил Игнатьев саламларӗ.